Jinga lagoi. Ni channel o subscribe khai. O borok arak romwi tulaikha, tabuk chanani ano oro thogwi. Hwnkhe bol thik khai tongo borok. Yang khe sikhe. मेरी आंखें बदल के चक्कर में कुछ भी ना सुनती है। दिल ये धोखाधड़ी कर देगा, सोचा न था इतनी। तो ऐसा लग रहा है दिल गार्डन गार्डन हो रहा है। बहुत मजा आ रहा है यहाँ पे। क्या? Oi, ang sa sinai. मेहनत कर कर पानी पे पानी पे फेंक कर मिल गया। अब So, hello friends, taisa video kwtal no ma lai phika, hwnkhe ang kok nai bwrajak, tabuk khe o jaga baksa norok sinina, chwng tabuk omo Chatu Park hwnjago, o khe bisi saimano ta, oro video shoot khainani phailaio, sab sab tong, to yang sumoto, yang bai, jibo siring siring, Chatu Park, Chatu Park, park ya bo, kaisa place, jaga kaham ta. Jaga sap ta. Ban par, sada aro borok. Oh, ban par bo. कैसी अपमानजनक बातें कर रहा है, अश्लील है ये लोग। Tamni park hwnjak bono? Parani ban paro phaio chwng tabuk. Eh? Oro kuno chatu patu ni kuno kwrwi. Tahan ji. Amo faltu se chatu se. Park hwnjakno se. Park. Boro park bugo tam tong oro ban par ta. Hwnkhe chwng tabuk Chatu Park-o phaijak, hwnkhe oro kaisa location kaham ma tongo. Kaisa mane khe jaga sap ta oro si jaga tao ta. Ni sok pai khe iko Chatu Parani kaisa paro, ban paro jaga pa. Kaham no jaga le. Haiphano tabuk kisa nobar watwi rok somai bwla bwlai waising rok paijak ta. A few moments later. So friends, nai nai di ko Rajesh song sok pai khe tam tam nang tilaijak. Tam sabai yago. Poltin, mole nung wari mano ki je hai phai khe na. Ne kiru na. Finally, je borok naising tongmani borok sok pai bai kha. Ko nai nai di Rajesh song, ke mo bini bro bo. Ke borok camera setup khai tongo. Ke tai abo tent tangnani hinwi yang Rajesh ready wng tongkha. Yang sini bai, yang sumoto tongo. Tai ang. Hwnkhe shoot khaimani nokno kisa kisa phunukgwno tam khai, tam khaiya. Hwnkhe ani to tini role kwrwi, ani shoot kwrwi, abo khe ang haino nisingtang haino phaio. Hwnkhe chini group pajona. Tabuk iko tent lamsika. Hwnkhe nai tongdi, tai tam khaijak. Tok rikha yang tam, o da sin tok ho. Tok bai jeri. Motamoti tent rok toli bo hai. Tok di, or tok, or tok re. Or tok de. Good night. Tulan kaisa de. No. Ya. Ma, ano hab do. Ya. Rom tiya tong. Hapha kya? Ya. Hapha kya ngo. Thambui hamnai si do. Borok camera setup khai tonglaio. Berai brightness o bango hinwi sai tonglaio. तुझे थकान नहीं लग रही क्या? Ya kota. Tam body bangdo hai sale. Omo hwnkhe kaisa haino example try khaini limani. Mane bo try khai tongo camera setting rok bahai wngjak. Tabuk chwng BD bazar o thanglai tongo, tam hwnkhe oro hor ni sin bwla gas rok nango. Tamo abo se rok aro bo mano maya saimaya. Ai nini bro biyang ni. तुम्हें शर्म है कुछ? Ha? Teliamura ni. Nini chwng BD bazar o sokphaikha, hwnkhe tabuk je manwi nangmani abo painai. Yang Rajesh bwskango thangjak, hwnkhe ang oro wak wak tohan arok kwrwi. Yang set. Oh, ang tabuk bai waini phaikha BD bazar o. Tabuk bai waini. Friends, chwng iko a bai bosoi oro paina kha, tamni khe omo sin khaina naio. Hwnkhe mes engo tei Rajesh bai tongo, ang bike o phaikha. Hwnkhe do, hwnkhe direct chwng Chatu Park o thangwi malaisin, chwng tabuk BD bazar nok sinai ta. Chwng BD bazar rok ni thangwi phaikha iko, aro tu phaikha. Tei tamo oro bosoi. Hwnkhe oro a masa. Tei thaisingo chwng iko khwtwng rok pai chwlaimani bosoi ni bagwi khe ang sumo. Tei bising hapdi. Nor phaikala. Khamkhe tang masa hapdi. Khamya. Tamni kham dong sa. Hainda kha. Ei. Aya. Oro kisa theng jaga se kabla, kisa sakolom theng tongkha. Chini omo day one shooting. Je start wng tongkha iko, o twi ni thik no, yang o bai. Best of luck. Yang khe, yang khe bosai khaibe ko. Khaibe ko bo bosai hade. Omang sorai ro. Friends, ang lengwi tongkha tamni khe. Taisingo tent o jaga ni, o jaga to haikha. Hingke oro khe chini je manwi rok, nangmani rok no kantuli rok, camera stand rok, twi rok. Hingke yang khe shooting, hingke o twi sa o. Bo kolom tongkha. Hingke Sumon tong hingke bosoi ready khai tongo. Finally bini bosoi talang thangkha iko Sumon to. Aro karna hinwi bosoi yago najak, hingke camera angle iko yango borok yang. Hingke finally je pukhir ni scene a bosoi karmani abo paikha, hingke tabuk khe community o photo post khaina bagwi aro kisa photo nalaikha. Hingke ei aro tent talang thangkha, ah jaga se sinung sinai belai o jaga ni tent talang thangkha. Hingke o jaga ni shoot tabuk wngnaikha. Hingke naitongni sesa vlog. Ready? Action! Hadi! Jespan doi hai jang slow motion khaina. Pura doi phaimano, kuniya doi phaimano. Ei, wngliya. Yaro phunuk paio quality khnai lekina. Tamkhe tini ni shoot ni camera hwnkhe Nikon. Ready? Ang ta kase thik. Ready? Takuruk di do. Takuruk di somon bakung na. Dala singwi phai bro. Hey, hey, ang sa sinai. मेहनत कर कर पानी पे इसको पानी पे फेंक कर मिल गया। अब मुझे इसको फेंक, ये सब फेंक है। ये फेंक नहीं, ये ये मछली हम लोग बाजार में जाके खरीद के ले आया है। मैंने खुद। Laimani do. Laimani, laimani, laimani kapiliya. Abo borok arak romwi tonglaikha, tabuk chanani ano oro sogwi. Hingke bol thik khai tongo borok. Yang ke sike. Sike ke sa. Food mas. Oke, ko sogwi tongkha. Hor le kom si. Yang tamo khaikha. Sike se korma tongsa arok sogwi tabuk. Sike. Lamsok jok tongdi jotono. Tai. Ang dati dati phunukna bagwi chaitogwi tongo. Hoi ho. Takhuk tei bukhuk chwngno subscriber khainani bagwi koijao. Tai video no chajak khe. Like khaidi, share khaidi, comments khaidi. Tabuk khe tent bisingo sot nang nang phunukgana bahade. Iko. Yang punya itu. Buku asta par sika, isa buri ni kisa mo lips ni sex. Ngano sika. Chini oro shoot paina digin thang nokha. Hingke oro tabuk khe thumbnail ni shoot, mane thumbnail photo najaknai, hingke ampai hingke shoot oro ni paikheno hinmankha. Ampai hingke Khumulwngo thanai, Khumulwngo shoot tongkho hinwi sajak, hingke ampai haiphano chini obo tini sajai paiya jat, khwna soni phano nangmano 3 din hai 2 din hai phano nangmano, hingke norok naitongdi jesa vlog, hingke tabuk iko photo shoot nai tongo. Oro nokol laikha, hingke direct Khumulwng phaisingo thangwi malai sin norok bai. Noroni nokol kata. Hei, chup, chup. Tamo cut, cut. So, hingke chwng tabuk o Chatupara ni chwng tata bye bye wng sinai, hingke o bike ready khai tonglaio, hingke direct Khumulwngo thangwi malai sin norok bai. Chwng tabuk iko bai seri ni bara phai kisa samung chalai nai tongo. Hingke direct tabuk malai sin norok bai. Friends, chini shooting chengwi tongkha, hingke tabuk chwng yang khiro panthor bwkhak nokhlai tongo. Ni bwskang. Naimanai? Tamno naimanai? Iko oro film choli tongo tabuk. Omo nong elaka o da? Yes, norok elaka. Nukya nukmani nai phaijak. Chwng belai no excited wngjak. Naina bagwi da, khaina bagwi? Naina bagwi. Oh. Jai phai sini. Aje panthor kotorma bo. Yang lama pa bul. Oxygen nai ko tondi. Tahan jana saga. Hey, tamo. Hi guys. अबे पढ़ाई लिखाई में ध्यान लगाओ, आईएएस बनो और देश को संभालो। करो ये सब नाटक, कुछ लाइफ में अच्छा करो। Ang khe do. Ang khe no nukung sina. तुम्हारा मुंह बिल्कुल नहीं पसंद आया। आज तो Yang khe vlog bali. Yang khe moi. बोल ना अभी, हूँ क्या कर रही है, बोल। Ang mwnai norok ani channel phone sana mo. Mwnai green color goi. Ani channel o subscribe. Acting hai. Ji, tai like rwdi. Mwnai nyor game ni. Tai share khaidi. Ang subscribe khaidi. Khumulwng ni. Mwnai blue color, mwnai black color. Black color tabo. Ang subscribe khaidi. Mwnai. Sin mwkhang belai sitra mwgwi se mwkhang reveal da hin khaya. मेरी आंखें अब दिल के चक्कर में कुछ भी ना सुनती है। दिल ये धोखाधड़ी कर देगा, सोचा न था इतनी। Friends, tao poito oroni shoot paiya kho nai di, hor se wng tongkha. Yang yang hor hai wng tongkha, haphano se shoot pailaiya kho, acting phwrwng tong. Oh, finally chini oroni shoot bo paikha, hwnkhe tabuk khe nogo thanglai sinai, hwnkhe hor wngkha video aswk quality chaya wng thangkha, hwnkhe next khwnani video rogo malai sini, hwnkhe tini video aswk wng sinai. Tata!